Hihte a neu a lian Jesu min tawh na khut hong len masa ing ei. Halleluiah. Halleluiah. I pahtawi le i biak Topa Pasian pahtawina khempeuh a thakin tang ta hen. Tuni pen ei a dingin a hun hoih hi a, eite lungdam in kipak hi hang. Tua ciang a masa penpen in ah, gengen na kitel kei mawk leng kua hi peuhmah hiam cih kithei lo ding hi ci a, in ah kei ka min pen Kham Khan Suan ahi a. Den ah i siapa in ah hong gen bangmah in ah, kei Maubom khuami hi in ah, Maubom khua ka ten zawh loh pen kum 40 bang a pha pial ta hi in ah, Maubom pan in ah khenman a kici India le Kawlgam gamgi ah khenman ah innkuanpihte om in ah, kei bel khualzin den ka hih man in ah, khualam a tam om thei khol lo. Tun zong ka khualzinna pan a kum 12 val a tung kik zo nai lo hi ing. Tua ciang in ah tua zong teci hong pangto ning in ah, Pasian hong piak tapa thum le tanu khat tawh, ka it mahmah ka zi tawh tu laitak Lamka ah om in ah, 1988 kum Kawlgam buai a, gambel a, India lamah a tai, galtai Kawlte maw, tuate lakah 2006 kum in ah Pasian i hong geelna a lamdang mahmah a om bangmah in ah, Hlegu a missionary a om kim lai, ka sungpa dam lo, 2006 kum January kha in ah Lamka veh ding a ka pai uh leh, tua takah Kawlte tampi tak a omte lakah Doctor Zem Pau Pu i zi U Dim Nu in ah America ah gospel hong pai laitak uh hi in ah, tua tawh Kha Siangtho in a zan a hopih ahih ciang a, ka tanu aw, na inn kiang vuah, na khua vuah, Jesu a cih a kithei, a thei nai lo minam tampi tak milim bia kum tampi tak hong omte kiangah, lawm aw, Jesu in hong it hi cih kam khat bek na pulak ngei na hiam, ci-in ah Topa in hopih hi, Sia Zem Pau Pu i zi. Tua ciang amah zong om thei lo, khitui luang in ah Pasian kiang thu ngen in ah, tua kipan khamangthang vei mahmah na tawh in ah, Kawlte lakah Pasian a sem ding ci-in ah, CBA Chin Baptist Association, tuate tungtawn pai in ah, Kawlte lakah missionary a sem ding cih thungenna a na zawh zon laitak uh tawh kituak in ah, tua takah ko ka zi ka ta tawh nat veh ding a, Hlegu pan a kha khat zong tam lo a ciah pah ding ci a pai kim lai pen, tua tawh kituak kha ka hih man un ah, tun kum 12 nat veh a pai Hlegu a ciah kik zo nai lo hi ung. Tua ciang in ah, tun ko Lamka ah 2006 kum June kha a kipan in ah tuni ciang dong Myanmar Christian Fellowship ci-in ah Kawlpau tawh biakpiakna a na nei ziahziah den hi ung. Tua ahih manin ah tuni a hi tak kong pai theihna lamdang mahmah Pasian in ah lampi hong honsak a, lam khat pan lamdang a sa zong tampi tak om cin, bang hi lel takah ut lo hiam zong ci zong kha phial in cin, ka lungsim tawngah ka ut tei hang America pai ding pen sawm ngei lo hi. Pasian in ah kulsai ding hi ven. Tua Nashville a Stone River Baptist Church Pastor, Pastor Dendel, tua i sapna tawh Sia Pau Lian i hong panpihna tawh in ah, hong tung thei ci pak mai ni. Haksa mahmah, visa haksa mahmah kawmkal ah Pasian in ah a hon lampi, Pasian hon lampi tawn leng haksatna om het lo in ah pai hi det in ah, Pasian hon nai loh kongkhak khawng i u sawmte talkolh leng a i phu zong a maw, kihong peuhmah lo na na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tawldam taka Pasian hunsa, Pasian hong honsak lampi ahi leh ahi loh i tel masa ding thupi penpen hi. Halleluiah. Tua ni in ah hih bang teng tawh no tawh a kimukhawm kha hi hang a, a nihna ah, tua laitakin ah ka zi ka tate in ah le ka pawlpite in ah kei khualzinna vai tawh kisai in ah nakpi tak thu hong ngetsak ding uh hi cih pen ka tel mahmah. Tua ciang tuni hih bangin hun pha ing ah, hun hong pia hi takah i pawlpi kem siapa le upate khempeuh pawlpi mite tungah nakpi tak ka lungdam hi cih tua lungdam thu zong hong ko kik ing. Tua manin ah tuni tua kong din lian nai 4 le minute 15 hi a guai, hong na theihpih va maw ka din hun pen. Siapa tawh kiho in ah, sia aw, tua nipi pen nisuh nipi ahih manin ah tua tawh kisai hong kiging thei lecin hong cih ciang a kei zong lungdam mahmah in ah, aw hi e, no le sia ci-in ah nisuh nipi, Jerusalem a gualzo a Jesu a lutna tawh kisai Kei zong thu ngen in ah Pasian na na dong in ah, tuni in ah tua thu mah hong gen ding ing a, den ah i pawlpi kem sia i pastor pa in ah thu hong nget leh Kha Siangtho in ah hopihna khat hong nei kei in ah Khristian nuntakna tawh kisai den ciang ah themvei sung, hun bei kuan lam ciang ah tawm khat kikup toh lai dingin zong tua hong huaiham sawnsawn ning. A hun bel hoih takin ah ken zong hong adjust mahmah na ding hi ing maw. Na hi gam om dan pi i telsa kei zong kha nih val bang sawt ta ka hih ciang a maw. Tua in ah Pasian kammal simna hong nei ning in ah i pansan ding in ah, Luka lian 19, a neu 33 pan hong sim ning. 33 pan hong sim ning in ah, 38 tan. A lakhau a sut laitakun la neite in, bang hangin sut na hi uh hiam ci-in a dot ciangin, Topa in deih hi ci-in a dawng uh hi. Amaute in Jesu kiangah a la paipih uh a, a la no tungah a puan uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. La tungah tuangin Jesu a pai laitakin a lampi tungah mite in a puante uh na phah uh hi. Jerusalem khua a tun kuan Olive mual a lamsuk tuah a kipatna panin Jesu nung a zui mihonpite khempeuh amau muhsa na lamdang liante hangin nakpi takin a gingin Pasian tungah lungdamna ko-in amah phat dingin kipan uh a, Pasian in Topa tangin a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla Pasian min thang ta hen ci-in a awng uh hi. Pasian Kha Siangtho in hu a mopsa, lakkhiat ding zong a kisam nawn lo, behlaplap zong a kul nawn peuhmah lo, a kicingsa Pasian kammal hi. I mimal ading Topa Pasian a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih takah thugen siam siapite in ah gen le uh vui cingsak mahmah ding zong zang lo buai mahmah kha ding hi. Ahi zongin i zakzaksa la no tungah a tuang Jesu a dawn ziahziah mipite cih a kipan hih hong pianna i a background-te tampi tak gen ding zong om kha mah inteh. Ahi zong tuni in ah Topa in kei hong pulak dan in ah a tuampi khat in gen dingin ah ngaihsun hi. I thulu dingin ah, i thulu dingin ah bang hiam cih leh Kumpi Jesu ci-in ah tua ken thulu hong pia hi. Kumpi Jesu. Hih takah kumpi cih ciangin ah, kumpi cih ciangin ah gam khat sungah tua kumpi ukna hi a, tua ukna sungah kumpipa i deih bangin a kigamta ding hi. Halleluiah. Kumpipa ukna sungah kumpipa ukna sel in ah tua tawh kilehbulin gamta lehang kumpipa maipha kingah lo ding na hi pah hi. Tua ciang tu in ah i mimal nuntakna sungah Jerusalem a gualzo a a tum Jesu ahi bangmah in ah Laisiangtho siamte in a gen ciangin ah Jerusalem i cih pen leitung bupi a laizang lian a om hi ci ahi ve. Leitung bupi a laizang lian a om bangmah in ah tu in ah mihing khat i a Jerusalem koi tak hiam cih leh i lungtang hi. Amen. Mihing khat i ama i a bahu taktak, ama i a center pen ci ni in ah tua pen koi tak hiam cih leh i lungtang ahi ve. Tu in ah nang le kei lungtang ah kiniamkhiatna tawh Kumpi Jesu in ah gualzawhna tawh na nuntakna sungah hong lut nuam hi. Kumpi hong sem nuam hi, hong uk nuam hi, na zingvai hong hawmpih nuam hi, na sumzonna hong vaisaipih nuam hi. Na innkuan sung tua Jesu in ah tavuan hong la nuam a, a kiciangtan nang i neih i theihnate. Mihing i cih pen Pasian in ah a kicing a hong bawl hi lo in ah limited maw le, limited person. A kiciangtan mihing i hih bangmah in ah theih tawp suah a innkuan sung i uk a i pattah nangawn zong i deih bang zo lo ahih manin ah unlimited power a nei tua Jesu in ah nang le na innkuan sung a ding in ah kumpi sem ding in ah tu in ah na nuntakna sung hong lut nuam Jesu tu in ah nang bang na koih ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua mah in ah hih takah gam khat peuhpeuh ah kumpi hoih leh a gam sung nuam hi. Amen. Kumpipa hoih leh a gam sung nuam hi. I Kawlgam pen i theihsa hi. A tamzaw bang hang hi takah tung hiam? I gam kumpi a hoih loh man hi pah hi. Gam kumpi a hoih loh man hi a, gam kumpi a hoih lohna hangin a Pasian in ah tua a hoih lo piak pen nang le kei a dinga a hoih lopi i pukna panin ah Topan hong phongto in ah, Kawlgam ahi zong mun tuamtuam ah tai ne pyine 14 om a, tua sungah pyine ne tai 14 lakah i Khamtung gam, ei Chin pyine pen a siapa zong dita a kici in ah a haksa mahmah pen gam hi. Tua kawmkal ah ei Tedim myone le Tonzang myone bang phadiak pen, tua lamah tulai uanthante in ah siapa sei ci in ah khasum tam pen sang a hang bang, Kawlgam bup a dia a hamsa penpen mun le mual a kiciamteh ahih man hi. A khasum tam zaw hi a dangte sang. Pasian hehpihna tutu in ah hih takah a om u le naute, i dinmun mangngilh lo ding hi hang, phawk ding hi hang. Mual keu kawtak dawna a po tiuteu, a khankhem mahmah, a pha ding tan a pha zo lo singkung no khat pen Pasian mahmah in hong bulkalh in ah, i phungpi in ah, leitung bup a gam hoih mahmah na mun America hong bulsuan hi zen a guai. Tua Pasian pahtawina minthanna khempeuh tang ta hen. Vantung gam ka tung kei zongin ah, US tung peuhpeuh leng ka lungkim lel a ci mi tampi tak om ahi. Amen. Vantung gam tawh khek ngam liang bang ei pawlkhat maw. No, leitung gam khempeuhte i utna gamah pute inn tual banga no ut ut va gamta keukeu mawhna i ciang uh a. Halleluiah. Hampha ngiat hi uh teh. Tua ciangin ah, hih tak hong bulkalh a, mualdawn keu kawtak lak pana hong bulkalh a, lei hoihna munmun, nelna mun, na khempeuh hih ci sia deuh le ci om loh na cih ding lah hi kei deuh ve in ah, mi khempeuh i utna America gamah Topan hong suan hi. Tua Topa in ah nang innkuan le na inn, nangmah mimal sunga dingin ah kumpi sem ding tu-in hong zawn hi, hong lunggulh hi. Tua ahih manin ah, hih takah a masa penpen ah kumpi hoih, kumpi hoih Jesu in ah kei ukna sungah hong lut un ka ta hong ci hi. Tua kumpi hoih Jesu in ah na nuntakna, nang i innkuan ah kumpi hong sem hi leh maw, tua ciangin ah ama gam pen bangci zon ding, tua kumpi gam bangci zon ding. Mate a lian 6 a neu 33 i theihsa hi maw le. Pasian gam le a diktatna zong masa in. Tua hi leh tua nate khempeuh, tua nate khempeuh a kicih ma a tung lamah bang na om hiam cih leh, na nek ding bang lunghimawh na hiam? Na silh ding bang lunghimawh mawk na hiam? Hua vana leng vasate en dih ve vua. Leng liailiai zui in ah cikmah lo kho lo pi uh. Jesu kammal. Cikmah na an sal ah an sung ngei lo hi. Khat nangawn tua vasa note khat nangawn dangka san pe khat zong a man lo tua vasa note gilkial in a khat biak puk si nai lo hi lo hiam? Note Pasian lim le mel a hong bawl note bang le lunghimawh na hi uh hiam? A gam le a diktatna zong masa un. Tua na kisap mahmah un, na deih mahmahte uh hong pia ding ci bek lo a, hong piak thuah a ding ci ahi ve. Halleluiah. Khat bek hong pia vau dih lo in ah, na kisap dan ah hong pia siahsiah ding, hong piak thuah ci mawk hi ven guai. Inn bang peuhmah khat bek nei lo ding ah, a thuap a nei zihziah ding hi lai ve lai sin, hong cih dan bat le maw. Halleluiah. A tua zat dong a nang hong thudon a, na thu bang a ding hong deihsak Pasian tu in ah, tua Jesu in ah, ka ta aw, na lungtang hong pian cin tu in ah hong hopih ahi. Tua ciang tua kumpi gam pen Thuhilhkikna a lian 4 a neu 29-na i et ciangin ah, tua kumpi gam a zongte khempeuh a dingin ah, tua kumpi gam, Jesu ukna gam a zongte in ah lungsim khempeuh tawh, lungsim taktak tawh nong zon uh leh nong mu bek ding uh hi ci ahi. Cimphawng peuh a maw, hun awng neih leng zaw kikhawm nuam mai veng cih pan hi, cih pian hi diat thawng tawh a kimu dih lo ahi tua gam maw. Hun awng neih mahmah lo. Hun awng nei leng tentan kah nuam mai veng. Hun awng nei leng antan thong in nang kihel nuam mai veng. Hun awng nei hi leng biakinn hong pai nuam mai veng. Ahi hang ka hun pen kigak lo mahmah. Ahih manin ah biakinn hong kipai man lo hi, ut ngel mai veng cih tawh maw. Tua Jesu ukna gam peuhmah cik man mu ngei lo ding tuate in ah. Man piak loh pi a maw. Na a mawhna kingah lo ahi ve. Man piak kul hi. Leitung kumpi, gam tuamtuam i kumpi, a hoih zong om, a hoih lo zong om. Tua ciang hi takah kumpi gam, kumpi hoih tua in ah en ziau ni in ah i Jesu pen kumpi hoih penpen ahi. Amah ukna sung om leng maw, i zingvai hong ompih a. Khat gentehna la sin lui khat man pak lehang. Egypt gam saltanna panin ah Israel mite khapsa gam ahi, bawngnawi le khuaizu luanna gam a tun nading tua siman keng ci ni ei. Tua planning pen Israel mite geel hi lo hi. Mosi geel zong hi lo a, tua nang a nop mahmah gam ukna sungah gam mi hong suak vawt ci-a hong kun ngen gut Topa Pasian i siman keng ahi. Halleluiah. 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 Tua Pasian in a maw, ama siman keng sungah om Israel mite kum 40 sung tawntung a lamdang mahmah la bangah i saksak a, iang a tawnga i ngaihsut khol kha khet loh dia ka up simsim bang hiam cih leh, kum 40 sung Egypt gam pana a paikhiat ni vua a buluh khedapte Kanaan gam a lut dong kisia lo ci zen e guai. Tua khedap nak to di ve. A kheu zong bawk lo ci zen e guai. Khe vive a pai veve na mau maw. A puante uh zong a sai la om dihdih lo a maw guai. Puan khui sai cih bang la om mawk lo vaih cianga maw, puan than kizuakna cih bang om mawk lo, second hand sai cih bang va thaithai ding hawm lo vaih cianga, a dinkhiat cil uh a silhte mah uh kum 40 sung a sia lo bel hi ngel ding ahi ve maw. Tua ciang a gal a sim uh teh, Egypt gam pan hong paikhiat lian uh leh Amalek kici gal a masa penpen hong sim uh hi. Amalek a khiatna in ah ci le sa cihna hi. Piangthak mite in ah i piangthakte i do pah lian gal bang hiam cih leh ci le sa i deihna pen kidek zo ngiat lo hi hang. Tua pen den cia in ah Topa'n hun pha hong pia leh hun tawpna hih ding cih tua ta hi sit phot ni in ah. Tua tawh gal hong sim uh in ah, gal sim ciang un ah Israel mite pen gal zo ziahziah uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian siman keng sung, Pasian i a circle sung ci ni, Pasian i cuai sunga a om lai sio Pasian in ah a kheu bawksak lo, a puan silh uh kisiasak lo, tua ciangin ah a khedapte hong kisia lo, an a duh leh zingsang sial ah amau nget kul sese lo, ngetnget zong kul lo ve. Bang hiam cih leh Pasian siman keng sung a om lel uh ahih cianga, Pasian geelna sung a om uh in ah, Pasian in ah zingsang a khatvei an khiat, tui bang duh phalua kisa ka gante uh le ka naupangte uh tui duh a si ding uh hi cin Mosi pen suang tawh den lup sawm dektak phial uh in ah, Mosi in ah Topa aw, hihte numei khat in nau a pai bangin ah kei tawh bang kisai a, hih minamte hong paisak peuhmah na hiam? Kei tawh bang kisai hiam ci Mosi bang hang kei Pasian mai ah maw. Haksa mahmah bel hi ding ahi ve. Tua ciangin ah Pasian in ah, ei Mosi aw, tui duh, tui piahtana pen kei genna na ngai uh, tua tawh hong veng le din te cin, hu a mai-ah pai inla, na mai-ah suangtumpi khat na om in cin, tua suangtumpi tungah kei na na ding khol ning in ci ahi ve. Halleluiah. Tua suangtumpi tawh kei na ding ning in ah, hua takah na sungpa Jethro i tuu na cin lai-a na tawi, tua na ciangkhut tawh tua ka dinna suangpi thumvei hong sat lecin, tua na buaina piahtana veng lel ding ahi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A vanglian Pasian, nang nuntakna sungah kumpi hong siam nuam tua pa in ah na vai khempeuh a ven nadinga a haksa lo lo mahmah a thuneng no lua khat hong sawl pen nang mang zo na hih mana nuntakna sungah na lianpi hong piang ngei lo hi zaw ahi ve. Tua mi khempeuh tui duhna piahtana a ven nadinga Mosi pen a sep dinga Pasian sawl pen nak baih lua hi. Thumvei tek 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 cih ziau lele. A tua ahi ziau tawh guntui bangin luang ziahziah ci mawk hi zen vaw. Guntui banga luang cih teh kei mitkha bang bawl kei in ah, sehnel gam ahih cianga lum lua mahmah ding in ah, a dawn bek hi lo ding in bual kei zen ding uh hi va ka um uh a bat leh. Tua zah donga a kicing pikpek tui hi zen ahi. Dawna kang thei gual ding lo ve maw. Uh le kipumsil ziahziah ding zah donga a kiningcing tak tui pen Topan a keukhia mahmah suangtum pan luangsak. Suang pen bel guai, teipan nitakin ah gawiza in ah deihtaka a mek a sukna set khat tawh suk leng lita bangzah a ngah zen deuh tua suangtum. Teipan bina tawh tuat leucin maw. A keukhia mahmah suangtum i cih maw. A iang tua tak pana gun bang ziahziah Pasian tui luangsak pa in ah nang nuntakna zingvai hong hawmpih nuam lua hi va guai. Halleluiah. Tua pa ukna kana koitak ukna nop zaw ding hi guai. Tua ahih manin ah hih takah tua banga i kumpipa a hoih mahmah tua Jesu ukna sunga om napi in ah, a kumpi hoih napi in ah gam mi hoih lo pawlkhat om ahi ve. Maw, i kumpi hoih, kumpi hoih Jesu sungah lut in ah nang zong gam mi hoih na suah sawm ding. Tuni tak bangah USA cih pen a kumpi hoih mahmah mawk ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak mahmah mawk in ah, sumkhol vetvat nei vetvat ta kei liang, na sepna na credit uh hoih peuh leh, na credit uh hoih mahmah mah le kumpi in hong muang ngiat ding ahih cianga, inn bang peuhmah payment pah kul lo a, na deihdeih kawk ziazua tua pen la thei zen ve na cih tak nak le maw. Mawtaw hong na deih a la thei hi ve uh cin, kei zang til zaw na hi ve uh maw le. Bang hang ei a, kumpi hoih hi ve. Hong uk kumpi hoihna ka mah no bang ci dia, na na tualnel kha na hih ciang uh a. Tun ka omna India lam khawngah tua bang ci dia insurance bel tawmtawm om sam ve na. Installment dana mawtaw khawng le inn khawng peuhmah tua facilities a kinei nai mahmah lo India khawngah maw. Tuni takah mawtaw zong tua na credit aw hi na le, pau ban om kei na le, tua bang hih deihdeih pen hih ziahziah thei lele. Tua hi na, ahi zongin ah, mipil pipi, sit ni lian pipi, siavuan lian pipi pen homeless tampi tak om zel a, America zong maw le. Tuate mi ahi lo pi a, khut dong en hi tuan lo pi uh. A gam hoih mahmah napi in ah, amau hoih lo, a credit hoih lo ahih manin ah, kuaman nasem ding a, kumpi nasemte phal nawn lo ahih ciang a, a inn teng, company inn teng kik, a mawtaw teng teng, a nasem theihna khempeuh kiteng mang ahih ciang a, homeless a om ta. Tampi tak ken mu kawikawi ta ka ve tun zong maw. No bel a teng laite thei tampi tak thei nu cin ah, ka ngaihsutna tampi tak hong dawk hi tuate ah. Kumpi hoih mahmah napi in ah ei i ginat kei leh maw, i diktat kei leh, i thuman zawh kei leh, gam mi hoih i suah kei leh, tua kumpi hoihna a khuang hi pen ei a ding a gu tawh kibang lel ding ahi ve, bangmah kisuak tuan lo ding. Gam mi hoih a citak a thuman, သာဓုသစ္စာရှိသောငယ်သားကောင်း, a citak a thuman ka nasempa aw a cih dinmun dingin ah Topa'n tun nang hong lamen ahi. Thunengno cik a a citakte pen thu lianpi a citak ding hi ci ahi ve. Sawma khat na piak bang, sawma khat a kimin a ci pan maw, a cing pha lo deih lo ahi ve, a cing mah piak ding hong deih ahi ve Topa'n ah. Tua ukna gamah hih takah bill manman na piak bang maw na maw, Pasian in sawma khat manman hong pia un ci a guai. Sawma khat manman pia ding, i bill ahi ve tua Khristiante bill maw. A lo thei lo tua bill piak kul ahi ve. Tua bill na piak khit ban vuah, saving na neih lai uh leh maw, tua pen no a ding hi ziau lele. Saving om khol mel lo a, te pawl bel bangci dia hauh mahmah ding, thubaih lo ding maw. Bill teng na sun khit teh saving na neih zawh leh na mabana ding, na te nung na guai nung a ding hoih mahmah ding ahi ve. Tua bang mah in ah sumpi piakna sawma khat pen bel a khol hi lo cin a, na piak ding a bill sung na hi ve, tua pen na leiba hi ve maw le. Tua pen piakkhiatna hi nai lo. Tua ciangin ah gam mi hoih na suah nadingin ah, ngecin a nek theih lohna, gutate na guk theih lohna, vangamah na neihna lamte uh khol un. Neih lam pen bang ahi mawk diam maw? Hun i ngah le gen to lai ni. Gam mi hoih suah ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah, gam mi hoih hih nadingin ah, Matthai 25, Matthew 25, a neu 11, 15 sung hawh i en suk lehang, Pasian Topa Jesu in ah a thugentehna ngiat hi in ah, khualgam lapi zin ding ahih ciang a, mi thum talent hawmsak a ve maw le. Khat pek nga, amah hia le, khat 10, hih ci dan gen mai ni. Khat pek nga pia, khat 10 pia, khat pen 20 pia. Tua tawh a piakte in ah, မိမိတို့အစွမ်းရှိသည့်အတိုင်း ci ve Kawl lai sungah maw. Amau i bangci dia, amau i siamna tawh kizui in ah, khat tungah pek nga, khat tungah 10, khat tungah 20 pia hi ci. Tua tawh pek nga a neipa in ah, metsak lo i theihsa tam gen nawn kei ni in ah, 10 khat a ngahpa in ah 20 na ngah, 20 a ngahpa in ah 40 ngah. A neipa tun ciang a, tua teng khon kik a ve maw le. Talent methawmna. Nana, a khon kik ciangin ah, nga a ngahpa in ah, Topa aw, nang pen mi ginhak mahmah na hih lam thei ka hih manin ah, hong kihta ka hih manin ah, nong piak bangbang in ah khoih vet lo in ah ka phum hi, hih in, nong piak sum hi ci in ah pia kik hi a Topa piak teh. Mi ginat lo, mi citak lo pa ci mawk ahi ve maw le. A nian a bangci dia, mi thadah pa, mi gina lo pa aw ci in ah. Tuate a nihna le a thumna pa pen a zah khat tuak metsak uh ahih ciang a, hua takah bangmah a metsak lo pa pek nga pen la un la, a zah nih a metsak pa piak beh un ci ahi ve maw le. A nei lote kilaksak ding a, a neite kipiak beh ding a cih tua a genna na hi ahi ve. Tu in ah talent kep siam ding Topa in hong deih lo a, talent met bawl ding Topa hong lamet ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na neihna lamte uh Na neihna lam ka cihte neih lam gen, ka cihte music lamah siamte in ah Pasian phatna in zang un. Aw hoihte in Topa phatna in zang un la. Thunget hatte in ah thu nakpi tak Pasian biakpiakna in thungetna hun tampi tak zang un. Zindo siamte in hoih taka zindo ngenge un, tua pen Topa in nang Pasian nasep nading hong piak talent ahih man tua pen a kep siam bek ken la metbawl in. Halleluiah. A telsiam in Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Gam mi hoih i cih pen tua dan hi. Maw, gam mi hoih ding thupi hi. Tua ciangin a thumna ah ki-ukna hoih. Ki-ukna cihte upadi maw le, a gam i law, constitution hoih ci diam ah, tua hoih pen kisam ahi ve. Hi takah tua ma in ah, dena hua a nihna a gam mi hoih pen a khat hong gen beh nuam ing. Bang hiam cih leh, tu in ah, dente hua lam gawmsuk mai ne, sorry. Hi takah a thumna a ki-ukna hoih maw. Ki-ukna hoih in ah tuate, tua ki-ukna hoih ah bang hiam cih dena i cih bang mah in ah, mi khat in ah a vawh bang khaici nam mah a gah a hat ding hi ci ahi ve. Tua pen amah rule, Pasian i zia. Tua ciangin ah Korintu nihna a lian 9 a neu 6na bang en leuleu leng bang na om hiam cih leh, khaici tawm khat a tuhte in ah tua khaici tawm tawh kituak mah a gah a hat ding a, tampi tak a tuhte in ah a khaici tuh zahzah a met a hat kik ding hi ci hi ve. Lai Siangtho zia, Pasian zia. Nang i nuntakna sungah gualzo taka hong lut nuam, zingvai tavai hong hawmpih nuam tua kumpipa Jesu in ah nasepna bangbang thaman na ngah ding hong ci hi. A sem lote in an ngawl hen ci ngiat mawk hi a guai. Nasem lote in an ngawl hen ci bikbek ahi ve. Paul uh bangin maw. Tua ciangin ah, tu in ah nang thupha ngah lo na kisak leh, thu um mipa, thu um minu aw, na nuntakna sungah na thungetnate na lungsim zah na lawhcin kei a, na sepnate ah na upmawh le na kilamet zah na daupai zuahzuah kei le maw, nang le Pasian kikal nang i kipiakkhiatna le Pasian na hun piak dan en kik lecin, hih lama pan maw a tavuan zo mahmah ve guai. A kisam pen ei hi ve hang zaw in ah. Nang lam pan na zawh nak le maw, khaici tuh lopi a na gah tampi tak a nuam te lam hi ve hang. Nidang in ah Tedim ah a mi zong tun zong om lai na gen leng bel hoih khol kei sam na ve. Ahi zong, bangci a min gen kei ni in ah. Sia khat in ah, Tedim ah Sia Thang, ka siapa, Tedim sa, tang 10 ka kah lai-a, Sia Dim Lam Thang hi ci ngel veng aw. Sia Dim Lam Thang in ah, naupang note kia dong in ah, nang na gol ciang bang ut a cih leh khat in ah, palek bu pensen ci maw. Palek bu pensen ut hi zen hi ve. I mindset e maw. Khat bang bel gen ngam huai lo phial e. Bang hiam cih leh, Zovok no tal ka ut ci ta lawmlawm khat bang in. A bang deihna mah thei khol keng e, tua no kizon tawm le va gen dah ni. Tua dan peuh i ngaihsutna tua dan hi zen in. Bang teng hi leh, tua gen nop a bang hiam cih leh, tu in ah, i vawh loh napi a, khaici tuh loh napi a tampi tak a hat nuam. Palek lut nai lo a pensen deih ta te hi ve ei pawl maw. A palek lut ding a tentan khol a sep ding teng ut lo in ah, tua a pensen pen baih tak a ngak sawm. Tua dan i nau i tate mahmah, tan 2 khawng a ve tuate pawl a gen ta, tan 2 tan 3 te gual. Tua lungsim nei ta uh hi zen ahi ve. Thadah nasep lo a nuntak ding bekbek a nei a kipan tua khaici ngah. Koi pan nu le pate kiang pan a ngah hi dih ven tuate maw. Tua dan lungsim mawk tawh guai. Kumpi ki-ukna hoih leh maw, tua bang a hoih mahmah gam a i om hangin ah, tua bang lungsim i neih leh bel piang tuan lo ding e maw. Tua hi in ah, hi takah na vawh bangin na at ding hi. Khaici tawm khat na vawh leh tawm khat na at ding a, tampi na vawh leh tampi na at ding hi. Tua Lamka lawmte khat an, ka thungetpih zel khat in ah, Sia aw, Yangon a Sia a Hungte pawlpi ah ka om lai in ah ci ahi ve. Sia a Hung hong gen khat ka mangngilh theih het loh khat om hi ci. An lim na duh leh an kuang khaici tuh pai in hong ci hi ci. Sum na deih leh sum khaici tuh in. Mi hong maitai ding na ut leh nang zong maitai lecin. Tuni ei pen mai gum ta khuanim guah zu le kuan bang a om demdam in ah, mi in hong maitai kei leh lungkim pha lo cih cih den maw. Limna ki-ette dih tak, ci le hong nui pah maw. Ci le hong hua cih lian e maw. Tua dan hi pah lele. I nuntakna sungah i deih namnam khaici tuh ding na na hi mawk ahi maw le. Kei bang ka mel hoih khol lo sam napi in a maitai pian ka hih cianga, maitai luak zah ka tapa neu pen in a, hih taka hih a zing pai pen, pa, hih teng na meima pawn hiam hong ci hi ve aw. Bawi, meima pawn hi lo in kei maw, na pa pen nuih mai mahmah ka ci a, ka nuih nuihna ka hih teng a ton suak hi ka ci. Mel hoih khol lo hang nuih mai leng a zia khat om zia deuh, a dan khat hong om zia deuh ve maw. Mel hoih lo in mai gum sawnsawn ta pai phai a ve maw. Mel hoih lo hong gum pen maitai pong ding e maw ta. Tua hi na, hih takah ki-ukna hoih i cih pen tua hong ukpa kumpipa in ah bangci lungsim nei hiam cih leh, Kawlgam ah niangtui sai khawng le sai tawntom khawng zong i theihsa hi ven maw le. Kei bang ka muh mun mahmah bang hiam cih leh, luta laba piatana makhola ne ci pian dengdang nong maw. Ngaihsun sun le zong tua, ngaihsun pak sin vual tua pen bang na mu hiam ah, mihingte ve tua maw. Pasian zia het lo tua pen. Luta laba piatana makhola ne ci in ah. Tuate i u i nau i ta naute khawng bang zong tu zong thei ni ve uh cin. Zan khawng kong paina gen ngun ngu tuai ve. Nupa bang peuhmah, a pasal in sum zong a zi pen nautang tawh tuai luai ahih cianga sum zong zo khol lo ahih cianga, a numei a zi in zong unau tanau neihsa mah ahih cianga tuate cimawhte sum khak nuam pian le zong a pasal in sum zong in a pasal in sum keh mah ahih cianga inn lam kha ding nei khol lo ahih cianga tua tawh a tawpna a nupa kal nop lo tampi tak om hi cih pen America ka zak mun mahmah hi ve. Maw. Tua hi na, cinopna bang hiam cih leh, tua innkuanpihte a tawpna ah nupa kisiat zen sang ci-in ah inn lam a ten pen Pasian muanna hong muang uh hi ta zen ve guai. Sum le pai pen singteh lua lo tuan hi lo sam cih pen hong theihpih lo mawk uh in maw. A ut ut hong khak hong vaikhak ziauziau mawk uh e. Tua hi na, amau a vangam tung kisa a deihdeih uh a i ci piak theih zuahzuah ding dan a hong muang uh hi mawk inn lamte pen. Guai maisak lun thei siam le lun i gam haksa lo mahmah ahih man ahi ve tua pen maw. Tua i gengen hih kumpi gam hoih sungah hoihtak na lut le uh bel a zia khat om ding e. Mi muan sangin a Pasian muan ding hoih zaw ci bang hoihtak na tel mahmah le uh maw. A ta i hi tete uh zong a tua zah dong Pasian zah hong muang lo sam ding uh hi na. Ama va ding ukna hoih le kumpi hoih ukna sungah lutna nakpi tak khamangthang veina tawh pianthak taktak Pasian a muanna ding hoihtak na ngetsak le cun na tavuan tampi tak hong peng tuam ding hi guai. Tua hi na, luta laba piatana mawkhawla ne cih mawk bang peuh a kei ka muhte ka mit a thal kiat ahi ve. Ei mite zong a suang om ta zen ve guai. Ngaihsun sun leu cin maw. Mihingte in a, i u i nau i napi in a, amau buaina pen bel saipih zo lo mawk. Nang zong it mah veng a na buaina bel ken hong saipih zo kei ning a ci vive kihi lai tak a mi maw. A mi pen it mah hang. A zawtna a ngauna, a cihmawh a beidotna, nek le dawn a kisapna, ama buaina pen bel puakpih zo lo kei ve mi in maw. A hiang Pasian pen maw, hih ki-ukna gam sunga kumpipa na bang gen hiam cih leh, vangik pua gim mite kiang hong pai un ci. Halleluiah. Nang zong hong ngai, na buaina zong a vekpi-a hong ciuhsu hi ve guai. Na vangik zong hong paipih na ci Pasian pen tu-in tua ukna sunga kumpipa zia hi zen ve guai. Tua ki-ukna sungah lut leng tua kana ki-ukna nuam koi tak om tuan dia hi a guai. Mihingte in bel a mi hong it mah ve aw. Na piatanate hong sangsak zo lopi mihing in a, ki-unau tate uh le zong kigamluah ding hi pia zong a tua pen a tawp dong maw hong saipih zo lo hi ei. I vai i vangik hong puakpih zo lo hi mi, amau mi hi mawk hi ve. Tua ki-ukna sunga na lungsim sunga gualzo taka lut dinga hong kun tua Jesu in a, ka tanu ka tapa aw, na nupa sung buaina vangikpi teng, na innkuan sung buaina vangik teng, na lungkhamna vangik teng, tua teng hong pai uh, nang zong hong pai, na buaina khempeuh tawh hong pai khawm in, na vanpuak kong zangsak ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Na vaigik khempeuh kong vai vengsak ding ci. Tua in a ka tau na lungtang hong pia na ci hi. Pasian ukna gam pen hong bangci tun ding hiam cih teh, Jesu Khrist pen Honpa Gumpa sanga, Topa aw, nang pen ka Gumpa le ka Kumpi dingin ah nang ka nuntakna ah kong sam hi. Nangmah ukpa hong hi in, ka zingvai ka nitakvai hong hawmpih dingin ah Topa nangmah kong teel hi na cih ni a kipan nang deih bangin nungta nawn kenla, Topa in bang deih hiam cih tua tawh nungta lecin tua Pasian ukna pen na nuntakna sungah a om hi. Tuate tua gam sungah pen buaina haksatna a tuak lo hi lo cina. Tua buaina haksatna a tuah ciangin ah tua Pasian hong sukvengpih ding hi. Halleluiah. Topa Pasian a telsiam dingin ah vekpi-in thupha hong pia kim ciat ta hen. Na up le na up ngam na zahzah pen nang a ding tua ukna gam sungah maw. I up ngam kei le bel, i up ngam loh tantan Topa nong puak khol lo hi a guai. I up ngam zahzah. Tua cianga mihing pen kampau kisam mahmah ei maw. Kampau kisam mahmah. I singtang nupite bang pawlkhat bang nih le thum tukhawm in ah, khat in nuai mahmah lo, ka hi tukhawm teng, ka awm teng na lo mahmah hi ve aw, pau leng zong hi thei mahmah lo hi ve a cin, a khat pen in ah, na na awm a phadawm lai ve le, kei a ka batsam tawh kilet in maw cin. A khat pen pai pen, no a na awm khawng na batsam uh phadawm lai, kei a hi a ka te ka tai teng na ka kawng guh kilet in a hi mahmah lo. Natna kidem ngek, kidem ngek maw. A nak nat lo mahmah kidem kei maw. I kampau na tua natna pen bel cusu den kei mawk i cia, welcome den kei i cianga, natna a om lo nangawn bang zong maingal taka hong lutlut mawk a i cia, dam lo taka dam lo i. Zong na kha mah ni guai, dam lohna nei kha phial mah ni e. A iang tua pen bel maw leng lai hi lel in ah, na pianpian na neih pai lo pia tua natna. Leng lai ve le. Leng lai. Nungakte bang peuhmah, i khawm bel nungak helna mun zong hi khol kei na, singtang dan i gen mawk leng. I ngaih het loh, i muhdah phial mawk tangvalte nong hel hi ta cia, nungakte na ngai dih vo. Tua tangval pen a ciah baih ding, hong hawh khol lo ding deih napi in ah, kithusiamsak a, na ngaih loh pipi hong he, u hong tu dih ve, nong hawh lungdam lua cin ah, e kha in la, na gei ah tusak in la, hopihpih le sin, aman pen hong ngai tia dih ci dih in ah, sawtpi tak tu ding a ve tua maw. Ama thu hong gen ding, u tu dih bang hihna, bang sem na vua, nong dam dam vua, bang teng cu, ama hoih ta, ama thu hong genpihpih le sin maw, nopsa dih in ah ciah khia zo nawn lo dih ve. A ciah baih ding na deih le maw, hopih vet lo ding, a om lam zong thei lo ding e. Amah kia tusak bilbel lel le cin, a hai pianpian ahi kei le nawh ciah mahmah ding a ve tua pen. Natna i cih khawng mah tua dan e. Ama thu na gengen uh le maw, hong tektang ding a, hong ciah thei lo ding a, hong tamtam dih ve aw. Halleluiah. E khan vet lo ding e tuate pawl maw. E khan vet lo ding, a thu gen vet lo ding. Tua hi leh sawt hong tam zo lo ding hi. Hong tut kho lo ding hi. U le naute, Pasian in ah nang tungah lamet nei ahi. Nang pen Kha Siangtho tena biakinnpi na hi ci-in ah, i nuntakna siangtho ding a hong lunggulh mahmah i tua ki-ukna sungah maw, Pasian pen siangtho ahih man note na siangtho un ci ahi ve. Tua ciang tua siangtho nuntakna tawh kisai themcik khat i tawpna ding, i tawpna lam ding a hih to ni in ah. Khaw le hih, koih bawt tangvalte hi ta nong koihsak pak thei uh dia aw, hehpih takin aw. Tua i ut maw, ama ukna i ut, tua kumpipa ukna sungah i lut teh, mihing i cih pen bel nature nih kinei ahi ve. I pianthak hanga maw, i pianthak hanga nature nih om maw, ke Paul zong ana gengen tua na na hi in ah. Bangci dia, zia le tong nih kinei in ah. Roma a lian 6, hih takah bang na lawm hiam cih leh, guai, ken Kawl lai peuh tawi ciciat vei in ah hong simsak theih pak na om uh dih aw, hehpih takin ah. Khat in ah, Galati a lian 2 a neu 20. Tua ciang khat in ah, Kolose a lian 3 a neu 3. Tua teng a banban hong simsak mai uh, hehpih takin aw. Hello, hello. Roma lian 6 a neu 5 pan 6. Bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. Mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm ahihna thu i thei hi. Hei, lungdam ei leh. I mi lui ngeina, old nature, ahih kei leh sin nature maw le. Tua pen, hiah singlamteh tawh Jesu tawh sikhawm hi ci ahi ve. Sikhawm in ah, a sikhop bangmah in ah, sikhawm i cih teh, tawmcik khat a background tawm khat i gen lo hong phamawh in ah. Tua bang om hiam cih leh, a la sin hong pel hong ci gen toh mangmang in ah. Isaiah lian 53 a neu 6-na en pak lehang, Pasian eite khempeuh mawhna pen ama tungah suan hi ci. Jesu tungah i luahsuk mawhna, mawhna nam thum om in ah, nam thum in khen pak ni in ah. Khat pen Eden mawhna ci pak mah in bizahpit maw. A nihna pen bel lamtom mawhna. A thumna ah uploh mawhna hi in ah. Tua tengah Eden mawhna i cih pen, Eden mawhna i cih pen, mawhte hong cipa pen Pasian hi in ah maw. Pasian hi in ah. Adam le Eva hong mawh lian ciangin ah, Adam le Eva pen, "Hei, no mawh nei," ci-a a mawhsak pa pen Pasian hi in ah. Hell sung hong khul ding pa Pasian mah na hi pai ve. Mawhte hong cipa Pasian hi a, hell sung pan suak hong suaktasak thei pa zong Pasian mah na na hi a. Adam le Eva hong mawh lian ciangin ah, amau a dingin ah a kihtakhuai penpen kua hiam cih leh Satan hi lo, Pasian hi ei ve. A hang bang hiam cih leh Satan in ah hell sung khul theih ding power nei vet lo. Hell sung a khul ding pa pen Pasian hi ei ve maw le. Tua Pasian pen heh mahmah i ciangin ah, a hehte a lungtangah, i heh ciang i lungtangah kiheh ven. I nak dawn peuh a kiheh sam lua maw le. I lungtangah kiheh hi in ah. Pasian pen mawhna hanga heh ei ve maw le. Tua a heh pa in ah hell sung khul ding pa na hi ei ve maw le. Tua hi ciangin ah, hi takah Pasian in ah, tua a it mahmah Adam le Eva a kipan a suan a khak nang le kei ciang dong i mawh hangin ah, a mawh Adam le Eva le a suan a khakte tungah mi mawh hi ta. Pasian itna a kiam hia, a kibang lai hia le? Ka mi khon na tel uh hia? Adam le Eva hong mawh ciang, mawh ci a ci pa pen Pasian hi a. A mawh Adam le Eva tungah Pasian heh maw, lungdam maw? Heh lo mahmah. A heh hangin ah, a itna a om lai hia, a itna bei pah maw le? Bei bek mah lo. Bei lo ahih ciangin ah, mi mawhte tawntung hell sung a tun ding pen Pasian phal lo ahih ciangin ah, tua hell sung pan a hong suahtak theih nading Pasian a vai lianpi khat hong hawm leuleu in ah, a tom mahmah i gen mang toh pak hi in ah. Tua takah Isaiah 53 a neu 6-na ah, eite mawhnate khempeuh Pasian ama tungah suan hi ci. Tua ciangin ah Korin nihna a lian 5 a neu 21-na leuleu ah, mawhna nei lo mipa, nang le kei in ah tawntung diktatna i ngah theih nadingin ah, mawhna a nei lo mipa pen nang le kei hangin ah Pasian mawhna suaksak hi ci a. Tua gel pen pumkhat hong suak khawm in ah, mawhna a kisuaksak Jesu pen singlamteh tungah hong si hi. Tua a sihpih mawhna a puak pen ama mawhna hi lo a, nang le kei mawhna hi. Nang le kei mawhna khuksak a a om tua Jesu a sih ciangin ah, nang pen Pasian in ah, kei bang kham khan suan hi in ah, mihing khempeuh i piankhiat a kipan pen leibat neisa kisuak pah ziau hi in ah. Tua leibat pen bang hiam cih leh mawhna thaman sihna leibat na sih teitei a kul ahi ve. Tua pen Pasian hong phal lo ahih ciangin ah, hong phal lo in ah a tapa Jesu pen nang i mawhna kei mawhna khempeuh la in ah a tapa tungah suan in ah, nang mawhna hanga, kei mawhna hanga Pasian a tapa pen mawhna suaksak, mawhna lom suaksak in ah, tua mawhna lom a suak pen mawhna thaman bang ahi a leh? Sihna. Tua mawhna lam a suak tua sihna a kikhuksak tua Jesu, mawhna a kikhuksak, a kikhuksak a om tua Jesu pen Pasian a etteh mawhna a mu ahih manin ah, a mawhte pen bang cih ding? Sih teitei kul ta. Jesu pen hong si in ah, tua a sihna pen Pasian in ah, a si Jesu pen Pasian a etteh, Jesu, aw ka tapa neihsun Jesu si ci a mu hiam? Ahih kei leh mawhna leibat, sih ding leibat lo in ah, kham khan suan takah a leibat lo in si ei a ci hia leh? Kua si a mu ahi a leh? Jesu si a mu maw, nang si a mu maw? Ei si a mu ahih manin ah, hih i luahsuk mawhna tawh kisai peuhmah Pasian leibat hong sik nawn lo ding hi ci ahi. Halleluiah. Tua ciangin hih a si Jesu pen nang si a muh bangmah in ah, hih a kivui Jesu zong pen na pumpi lui, na zongsatna lui maw, na nuntakna lui, khamtheih a bawlbawl, sahdah a muammuam, zu a nene maw, a lungsim tawng a siangtho zo lo tua na mi lui pen Jesu tawh sikhawm khin ta hi ve. A sikhawm khin bek tham lo, kivui khawm hi ve guai. A kivui ta hi ve. Si hun a na sih kei leh maw, si hun a si lote a khe khawng kikuaitan gawp thei ahi ve. Si hun sih phat a sih ding ahi aw. Topa Jesu ziat le vei a kikhaite, si hun a si lo in ah awng dakdak huai ciang a, kuate a si takpi hiam ci a vetute na si nai lo in ah, deihtak a a ngaltak uh kisat kikuaitan giap lel ahi ve maw le. Jesu pen si hun a si ahih ciang a, a guahtang kikuaitan kha vet lo. Halleluiah. Si hun si phatin si in na khut na khe tawng thei ding hi. A khauh lua hi a guai. Hi takah sihna tawh kisai hong gen leng nih vei sihna, sihna sihkhawmna. Mawlamyine ah missionary a ka om lai-a, Yakhaite khat, Sia Mawng Mawng Wen kici khat, ka lawmte khat om in ah, aman pen Mon zi nei in ah, a zi pen Wen Ma kici in ah. A tua tawh, tua leh khat kong dong pak deh. Kawlte paunak a theite nong dawng un la. Muipui le Yakhai na muh leh kua that masa ding ci ahi? Yakhai that masa in ci maw, Kawlte in paunak a nei ngiat hi lo maw? Yakhai khua hian tap ba ci maw? Ha. A tua zah dong a Yakhai pen min a lipkhapna na hi in ah. Lungtom lo mah tua ka lawmpa Sia Mawng Mawng Wen zong lungtom mahmah ciang amah piangthak hi in ah. Bang ci dia hi, Doctor Teng Thi, David Office teng dan a Zote pawl hi in ah. Tua Sia Mawng Mawng Wen in ah khatvei bang gen hiam cih leh, sihkhopna hong gen gen in ah, a tumin gen pak ni in ah. Khatvei zingsang khat, ei lo. Bang hiam cih leh aman ah sihkhopna tawh kisai lungtom lua, a zi a tate, a khut a sual kha pahpah ciang a. Tua pen amah le amah a kicontrol na ah, hi takah poster khat ah a lim suai ahi ve. A lim suai in ah. Hi takah a lim maw. Hi dan a lim suai ci pak mai ni. Hi takah Mawng Mawng Wen. A tet na seh tung. Na seh tung, TB ci. TB ci in ah, Mawng Mawng Wen kum 23 si zo hi ci in ah, a sih kum gelh hi lai ve takah. Hi sihkhopna a tel kum hi pah hi ve. Hi a tel pen gelh in ah, a gentehna, 2002 kum a si ci mai ni. A tua pen aman a lupna, a lukhung a suan hi ve aw. Khat veve a heh suak lo mahmah. Lena a khut a pai dek ciang a hi maw, a Mawng Mawng Wen TB a site, a site a khut tang nawn lo, a khe tang nawn lo, lai kei a si khin ta, kei si ta ci a, tua tawh ka kithengna ka suan ahi sia, hong ci ve kei kiang a lo. Tua pen khatvei zingsang khat, zingsang khuavang nai lo. Tai setbing tong tai, tai thum khong kihal hi ven. Setbing tai inn kong a bel ging kei mawk bang hi peuh mah hiam cin ka vet leh lawmpa na khuavak nai lo ve. Bang zing tungtung bang hia, bang vai zom hiam cin ka dip ko kei e maw. Sia hi, a mian sung dakha puan sa ma, pio sia si lo ci mawk. Ong kau kong hon mem ka gen nop om ahi ci na. A bang hi mawk dia ci na, kei zong ka te kong hon ci pak na. Ong lut in ah, nui ci taka nui hi ve aw. Nui ci taka nui kei, nui nui ken bang thu hiam, zing tungtung nong paipih ka ci. Na khawl in ong gen ka nuih zo lai. Ci na nui kei na den te ong mang gen hiam ci, bang gen hiam ci le. Sia aw, tuzan Wen Ma tawh kitawng ka hih ciang vua, ci a bang kitot, a kitotna vai bel dong lo ve maw, ei tawh kisai lo. A tuamtuam hi thei e. Tua tawh zan in ah, zan kimpi na lawm ni tawh ka kisia uh ci. Ka heh suak lo mah. Ahi ciang a nuai gawp dektak hing ci ahi ve. Tua tawh a hua a lai suan, en in ah tua tawh phadawm lai. Lawmnu zen ka nuai gawp sang ci in ah, ka heh suak lo in ah, ka thopuan teng balzan gawp ing ci. Thopuan teng balzan didek tua tawh, tu phiuphiau. Tua a balzan khit ciang a zi in ah, hi taka, Mawng Mawng Wen a tet na seh tung TB ci a suan a pusa pen, a man hoih taka suan a in mah man tua pen lawmnu in ah, dr cin bal khia uh. Ong bal khia ci, bal khia in ah, hei, Wen Ma, bang dia bal keng ne tua ka ci leh. Mawng Mawng Wen aw, hih bang kisam nawn pek mai a, Mawng Mawng Wen si lo kisan thopuan ta kek mang ta ve ong ci ci. Mawng Mawng Wen si lo lua kisa thopuan teng a vekpin zan mang ta ei. Hih suan ding kisam nawn kei a ong ci in ah. Tua ciang kei kha tel lian ci ei, nuai to pa khia ling ei. Kei a si pipi pen ka khut tang kha bok sorry ci in ah. Lawmnu kia zong, ong maisin ka ci ngam, ka ci nai kei hi in ah. Kipasalsak lua ciang a lawmnu kia sorry ci nai lo. Kei kia ong tai, ong ko nuam lua hi sese. Zingsang tung ong tai na hi. Ka ci nopna khat veve. Hi taka ka gen nop in bang hiam cih leh, mihing i cih pen bel, i taksa lunggulhna pen i pianthak khit nungah zong si kei in ah duh nawn lo kiukeu, ut nawn kei lo cih bang om sam lo ei ve maw le. In tua pen lim khat gelh pak ni in ah tua tawh i hunte mansak ni in ah. Zam cia hong pai kikkik liang. Na sia Kham Suan ci hun sawt lo mahmah hun pe nawn dah mai dong ci kha leu cin maw. Tua, mailam thugualna tawh. Limsuah siam cih bang hi lo hiang guai. I deihna khat om man hi ei. Hih pen banga ka suah hiam cih leh, ci dan in ah gelh limlim pong ni maw. Hih pen ka deihna bang hiam cih leh apple kunga ka suah ei ve. Apple kung. A kibang hiak guai. Apple kung hi na. Kei bang Phunom a kum khat, Phunom EBC pawlpi kem a om ngei ka hih cianga, tua takah apple nak cin mahmah uh ei cianga, hih takah apple a pehna pen uh a nuai a pen bang kici pak ahi guai. A thei kha na om uh hia? Ha? Setal hong ci ziau ning ei, kei theih dan in ah setal kung hi in ah. Hih setal kung pen, hih setal kung pen hih takah apple hiang tawh kipeh ahi ve maw le. Nei cia nih kipeh hi lai zang ahi ve, a nam kibang lo ve. Hih pen apple hi la, a nuai a pen a tuampi khat hi in ah. Hih takah hih peh khit cianga hih tak pana a setal pen ong sel thei mawk e maw. Sel kei in ah a teh khawng om e. Hih tak a teh khawng om thei. Hih takah, hih dana sel thei ahi ve. Hih takah ong sel cianga hih pen bel a hun lapin ah i heuhkhiat pahpah kei le maw. Ahi pen ong pha lo leh, ahi tengin ah hih lam pana a bul pana kihupto vitamin le tui teng khempeuh hih in ah a vitamin teng tawp ka ngaih cia hih takah a gah lim ci zo lo, hih dana om phenphan e. A gah bil sam in ah a singgah min dan a lim dan om napi nek theih loh kei khat suak thei e maw. Tua cia Khristian nuntakna i cih pen i pianthak teh zati nih kigawm hi in ah, nature nih kigawm hi in ah, i ngeina lui zong a si hi tuan lo ve. Pianthak khit cianga a na khempeuh duh nawn kei lo cih bang hong hih mawk le zong bel Pasian nasepna zong hi ve ci thei kei bel ci sam khang in ah. Lunggulhna pen hong bei het lo mawk e maw. Hong suak pahpah lele. Ei bang khat bel zum lo takin hong uan khan mawk leng. Tua kong pai a, Yangon pana Hong Kong, tu in Hong Kong pana tua international vanlengte hi in ah, a tua tunga lian mete in ah dawn theih tuamtuam hong hawm uh in ah, a vekpi a free vive hi in ah, bia khawng, zu lim nono ding khawng e. Om kei lungsim tawng a ta kuan hong mu ding lai lo a, huate kidawn mai le. Om mawk e ve via maw. Pasian a ka sep zawh kum 25 bang phata napi in ah, lungsim khat a mi hong theih ding lo kidawn ziau le zong a vanleng tua kihmu thei ding hi a cih hon ngaihsun in ah, ka la tua pen hong suak le daih ciangah ka la sai. Hih hong meng e. Hih hong meng ahih cianga manlang taka ahi lama vitamin te a tawm ma hoih cin ah heuh khia lian kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang mah in ah tel pah ding hiang. Hih lama vitamin tam tawp lo le maw. Hih a gahte pen hih banga limci kikiai ding kim lai, limci nawn lo in ah, nang i Khristian nuntakna pan mi in etteh tak ding bangmah mu lo ahih manin ah, nang tungtawn pan Pasian minthanna kilang vet lo ahih manin ah, na thugen zong kuaman ngai nuam nawn lo, mi in zan uh bawisa lo. Jesu lim le mel na nuntakna pan kilang zo ngiat lo ahih cianga maw. Tua cianga zongsatna hoih lo tuamtuam, i cilsa duhna pen om mah e guai. Nidang ka sang kah lai va ka siate khat un ah, na pianthak ciang un ah, cimawk liang kilawm lo na si uh le hong na maisak mai un la. Numei pasal kilunggulhna hong bang pawlkhatte in ah om nawn kei, ka pasal tawh ka lumkhawm nuam nawn kei ci-a thungen pawlkhat a sukvak a tovak om mawk e. Ka pianthak a kipan kha tawh ka kidiah le ka pasal tawh lum nuam nawn lo kei kia siangtho taka pai kei ta ci mawk. Tua Lai Siangtho cih dan tawh kituak na sa uh hia? Lai Siangtho sungah maw numeite uh pasal ukna mang un ci, na khempeuh ah a cihna ve tua maw. Tua pen Lai Siangtho tawh kilehbulh lian e tua. Tua tawh maw nu ei kham hi tak e maw, lawmlawm sin kei kia thong na sak uh ci. Amah bia khuk din mawkmawk kei un. Lai Siangtho sim ngei vet lote ve tuate maw. Lai Siangtho tawh pang lo. Tua in ah ka siate khat un ah tua bang dan a ukna na neih kei le bel na cian mai chuh te mana a manlang thei pen a siavuan hoih pen pen ah check up bawl in ci ahi ve. Pianthak cianga a bangmah duh nawn kei lo a i om mawk le bel cei cian mai khat a nak chuh yuan lo mahmah ta i cianga maw. Bang ci dia specialist a siam khia penpente kiang check up i nawh bawl mahmah kul ding dan hi ci ahi ve ka siate un ah. Tua cianga hihte pen heuhkhia pahpah ding e guai maw. Hei khua pahpah ding. A gah limcisak mahmah ding. Amen. Hong mu khempeuh in ah hong lo nuam, hong neng nop pahpah phial mawk ding zah dongin ah na nuntakna pen limci lecin maw, na gen bangbang Jesu thu teci na pante mi in tua takah valh nopsa mahmah ding ahi ve. Tua nuntakna ding na tu in ah na nuntakna sungah zinglaita vai hong hawmpih nuam a, Jerusalem ahi na Jerusalem na lungtang sungah kumpi hong sem nuam tua Jesu mai-ah tunin Topa nangmah ukna sung mah zinglaita vai hawmkhawm ding in ah ka nuntakna hong siangthosak ding in ah nangmah kong lunggulh hi, nangmah ka kumpi ding tun kong sam hi ci in ah i kiam nop leh Topa in tu in ah lampi hong honsak hi. Tuni pen na ding hun hoih pen hi pah hi. Zing ciang ci kei in. Guai, midangte hih dan zong ci khol lo le in ah tua bang kiam nuam i om leh i vekpi in ah mitsi phot ni in maw. I mitsit khit ciangin ah mitsitna cih bel a dang zong hi khol kei e. Maw, pawlkhat a zum om thei ahih manin maw, mitsi tek ni in ah hong samkhia lo ding. Kuamah hong samkhia lo ding ken. Kei, mitsi ni, vekpi in mitsi ni guai, hehpih takin mitsi ni Pasian mai-ah maw. Tua Jesu in hong en, Emmanuel Pasian in tua Jesu in hong en ahi. Tua bang nuntakna sungah siangtho zo mahmah lo, Jesu la nei napi in ah nuntakna siangtho zo het lo, muam theih tep theih le kham theih tuamtuamte le i pianna kipan i zongsan hoih lo, Topa'n deih lo cih thei pipi a, a pai hi zo nai mahmah lo i om leh tuni in ah Jesu pen gualzo a Jerusalem ah lut ni in ah nang nuntakna sungah gualzawhna hong pia nuam tua Jesu in na lungsim tawngah tun thu hong gen ahi. Tua ciangin ah bangte le kuamah nong mu lo ding, Topa hong muh ding thupi lel ahi. Na khut hong lam in ah thu ngen khawm ding, hong dingsak lo ding zong hong kiapsak, hong samkhia lo ding ka hi maw. Tua bang om i om hia guai? Amen. Lungdam ei, na khut khiau, Topa nong mu ahi maw. Kuamah nong mu kei le phamawh lo lel maw. Pasian hong mu lel ahi. A dang i om lai hia guai? Tuni pen hun hoih pen hi pah lo, kuamah zong en sese lo. Ei, Topa nong thei lel ahi, Topa theih ding thupi lel maw. Ken zong theih sawm lo hi lel ing e guai. Na khut na lam hak ken kuan hiam zong tel mahmah lo, zum vet kei vo. Thu ngen khawm ding hiang guai, i om lai hia? Thu ngen khawm nuam hiang. Hei, huan nung lama tung Topa nong mu e. A dang i om lai hiam, nuntakna siangtho lunggulh mahmah i om leh? Tua Jesu in ah na vai hong hawmpih nuam hi ve aw. Na gualzawhna khempeuh gualzawhna lampi hong totpih ding in ah tua Jesu in ah gualzo takin na nuntakna sung hong lut nuam hi. Tua Jesu i ukna sungah nuntakna thak a kiap nuam ding i ci om leh khut lam lai ni a guai, thum khawng li khawng khin ei, lungdam ei, na khut na khiau leh. Ei, om lai ei, Topa'n thupha hong pia no, na khiau leh nung lama te zong mu ing e. Ke, lungdam ei, lungdam ei. Ei, na khia vo le. Pasian pen Emmanuel Pasian hi in maw. Hi takah Sia Kham Suan mai-ah ki-ap na hih mawk le kei kiak nong ki-ap a bangmah phattuamna om lo ding e, Pasian mai ahi. Emmanuel Topa ei laizang a om ahi. I om lai hia guai? Tua nuntakna thak kalsuan nuam i om leh tua Jesu in ah na innkuan sung hong saipih nuam hi vo nang. Hei, lungdam ei, lungdam na khiau. Hei, Topa'n thupha hong pia ding hi guai. Pasian min tawh kal thak i suan ni hong suak ding ahi maw. Tuni pen Jesu Khrist na nuntakna sungah na Jerusalem ahi na lungtangah Topa gualzo pen hong lut nuam ahi. Kong na hon le hong lut ding e. Mangmuhna a lian 3 a neu 20-na, tuni-in ah na lungsim kongkhak gei a kei dingin a kih vin kawm hi. Mi khatpeuh in ah tua ka kiuhna aw za a, a kong hon le kei amah sungah lut ning a cih tua gengen na na hi. Na nuntakna sungah hong uk nuam ahi ve maw. A kong kiuhna ging bang hiam cih leh tuni a i gen thute tawh na lungsim kongkhak hong kih ve hi tua. Jesu in ah maw, gualzawhna tawh hong lut nuam hi zaw e. Hong khelbawl gawp ding cih bang hi lo ahi, gualzawhna tawh lamkal thak hong suanpih nuam hi. I om lai diam a tawpna ding in ah, amah Pasian mai-ah i uankhanna pen Topa'n deih hi ve aw. Roma a lian 10 a neu 9 le 10-na ah, dik kisakna ngah dingin lungsim sungah ki-um a, gupkhiatna ngah dingin kam tawh kipulak hi ci. Tuni-in ah nuntakna siangtho nadingin ah na lungsim tungah tua na sansiam pen kam tawh na pulak khiat ngiat pen Topa'n hong kal citciat hi ve aw guai. Bang hang hiam cih leh Pasian van le lei a bawl laitakin ah, van le lei piangsak in ah, nang le kei pen hong bawl in ah, a hu hong mawk ahih ciangin ah, na sungah vangliatna, Pasian vangliatna, supernatural power nangma sungah om ahi ve. Tua vangliatna a nei na kam pan na pulak peuhpeuh vangliatna a nei lua e maw. Nuntakna a kikhel cip nadinga na kam pana na uankhanna tua in ah na lianpi tak a sem hi zaw ahi ve. I om lai ding hiam guai? Ka le. I om nawn kei leh, a lungdam ei, tua khut lam teng a dingin ah, i vekpi in ah, i vekpi in thu ngen khawm ngeingai ni, Pasian mu lel maw le. In ah thu ngen khawm ngeingai ni in ah, tua takah i pastor pa, pawlpi kem siapa in ah, tua nuntakna thak a lunggulh a, nuntakna siangtho lunggulh a, Jesu nuntakna sungah kumpi thak dinga, nangmah ukna mah deih ing Topa aw ci a, tua a ki-apte a dingin ah i siapa in ah, thungetsakna a tawpna hong la dinga, tua Tua mah in ah ei teng khempeuh tua khutlam teng khempeuh thu ngetsak ding a, khutlam teng zong Topa tuni a kipan kei deih bang hi lo, na deihna bangbang tawh nangma gam ka nuntakna sungah na mun hong tung dingin na gam hong phut ngiat in ci-a Jesu ukna sungah kipia lut ding hi hang. Vekpi in thu ngen ni. Vekpi in thu ngetsak ni. A kiap teng thu ngen ding. Halleluiah. Oh, praise the Lord. Sia no kote bel Topa Pasian. Halleluiah. Vanglian Topa tu in ah Jerusalem ah, oh, Kumpi Jesu in ah gualzo ah a lut ni Pa Pasian, tuni Palm Sunday. Nangman hi takah Topa ZCC pawlpite tawh nong zangsak thei Topa ka lungdam hi. Tuni nangma kammalte nangman nong gumkhia a Topa aw. Halleluiah. Pa Pasian Topa nuntakna siangtho lunggulh a, oh, Pa Pasian Topa tua Jesu ukna sungah a nuntakna hong kipia lut ding a Topa Pasian Topa lungsim in kansan na tate pawlkhat om hi Topa aw. Amaute Topa Pasian tuni in nangma ukna sungah nangman hong pi lutsak inla, amau lelhta nuntakna siangtho lo, amau zawh lo Pa Pasian zongsatna lote khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Jesu min tawh ka paikhia uh hi. Nuntakna thak lungsim thakah, oh, Topa thokik Jesu tawh nuntakna siangtho a kalsuan khawm ding amaute tha hong guatsak ta in Topa aw. Halleluiah. Oh, praise the Lord. A vanglian ka Pasian, nangman Topa tuni a khut hong lam na tate le hong lam, hong lap loh hangin ah lungsim sungah tua bang lunggulhna khensatna a nei na tate khempeuh tungah nangma na lamdang sep theihna man hong kilangsak inla, oh, tua Jesu Jerusalem ah i, oh, Topa Pasian gualzo ah lut bang mah in ah, oh, tuni a Topa khut hong lam nangma tate mimal khat ciat in ah tua Jesu tawh zing vai ta vaihawm khawm ding, a zi a ta le Pa Pasian Topa a maban sum le pai zonnate khempeuh tua tawh vaihawm khawm ding a lunggulh na tate nuntakna nangman a thakin ah hong lawng ngiat in ah lamdang tak hi tak pan hong ciahsak ta in Jesu min thu kong ngetsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian, tu mahmah in nangma mai-ah lungsim khensatna a nei na tate, amaute khensatna tawh kizui in ah hong zawhpih ding na hih man lungdam thu kong puak uh hi. Tu le a tawntung in ah a siangtho nuntakna tawh nangma teci a pangzo tawntungte hong sak ta in. Jesu min suangin thu kong ngetsak uh hi Pa Pasian aw. Amen.